E zisteman, bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, topik konversasyon ozordi, mon ti dir zot nou pou rankontre en zenn mademwazel ki pou koz en pti pe lo son parkour ledikasyon, en pti pe son bann sakrifis e lakonplisman. E obviously, dan nouvel, ou'n tande, President's Cup pour lannen akademik pour lekol Sal's in gannyen par HIL Bastienne. Ozordi, se li ki nou envite avek, of course, enn son paran ki pou koz avek nou pour donn nou en pti pe son journey, son parkour akademik. Alor, ozordi bomaten, medam e mesye, mon annan gran plezir. HIL, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, Sylvie. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E of course, obor li, nou annan Dorothy. Dorothy, bonzour, konman sa va? Byen, mersi. Byen, mersi, Sylvie. En plezir pour nou zot ozordi. Me avan ler nou tou sa, nou bezwen vey aksyon nou. Isi, lo Bozo Sesel, parey labitid. Dite, kafe, delo, HIL, ki mannyer ou konmans ou lazournen e la, obviously, ou'n fini avek lekol pour le moman. Keler ou konmans ou lazournen? Mon lazournen ti konmans dan 6 er edmi koumsa. OK. Leve, pour akoz nou bis school bus i pas 7 er, ba, so. Wi. Sa dan letan lekol sa? Yes. 6 er edmi ou ti leve? Wi. Apre mon, sometimes mon ti lev late osi, so. Ah, OK. En pti pe tar? Yeah, bon, kanmenm, mon dir, me sa pe ganny retar. But I was really, like, tired, so mon anvi dormi, so mon dormi, apre mon dir, mon pe ganny retar, so mon vini, like. Be keler ou ariv lekol? On time. On time? Yes. OK. Ba, mon prezime ou pas menm anler, ou desann, byen fasil. Now, dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen? Dite. Dite. Ouswa pa nanryen. Ouswa parfwa nanryen tou. Wi. OK. Nanryen osi en opsyon. Ler nou dir dite, dile, disik? Wi, dile, disik. Definitivman. Definitivman. Be konmsi dan en pti breakfast, napa en pti keksoz ki vin pour manze? Breakfast i vin ler nou ariv lekol. Ler nou ariv lekol, dan kantin sa nou pe koze. Wi. Dan kantin ki ou prefere? Mwan lontan mon ti kontan pentish. Politeknik ti annan pentish. Marianne ti vann son pentish, ti byen bon. En pentish ponmdeter avek mince beef ladan avek legim. Mon pa konnen si zot ankor fer sa. Nepli annan. Ah, you guys don't know what you're missing. Fransman, sa ti, si annan manrmay ki ti Politeknik dan lannen 2000, pour konnen de ke, text mwan si ou ti dan Politeknik lannen 2000. Dorothy, sa kou la, ti imazinen li. Ti apel li pate zean. Ki mannyer ti apele? Pate zean. Ti apel pate zean, se wi. Mon nou ti apel li pentish nou. Konn Marianne. Marianne ti la, wi, Marianne ti la, dir son pentish ti bon sa pentish, tou byen. Par egzanp, ou manz enn, i pa ase. De, tro bokou. En? But what's your favorite snack kot lekol? Ou go-to konmsi? Mon go-to kot kafe was en juice ponm, OK, Faragelo. And sometimes sausage roll. OK. Like those big long ones. Or, wi, samousa. Sausage roll. Sometimes it was quiche. Yeah. Because it was really big, so i ase pour ranpli mon vant pour mon premye de leson, so. OK. Yeah. Dorothy, nou vin kot ou prezan. Dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen, keler ou konmans ou lazournen? Dite. Dite osi tou. I'm a tea person, yes. Wi, tea person. Ou kontan ou chai? Chai, yes. Yes, enportan sa. Enportan. E prezan, ou, eski ou annan bann pti keksoz an plis, parey annan dimoun i kontan zot dite ek en pti myel ouswa whatever. How do you... Vanilla, drop of vanilla. Lesans lavanniy? Yeah. Oh, ou larg ou dite, apre ki ou fer ankor? Be hold on, be sa dite lavanniy ki deza egziste la. Ouswa ou bwar ou dite, ki kalite dite ki ou servi ou? Wi, nenport, si i annan vanilla. Wi. Bwar sa vanilla tea. Ou met ankor ti lavanniy ladan tou? Non, sa lot non. Sa lot, ah, OK. Be prezan, disik, dile, ki... Yes. Parey bann tantin i fer. Parey bann tantin i fer. OK, all right, enteresan. Lo kote snack, konmsi en pti breakfast, en pti gadyak de bomaten, Dorothy. La ozordi mon konnen ou pa pran nanryen, ou lestoman i vid. Wi, parler kekfwa en trans dipen or cornflakes. En trans dipen ouswa cornflakes. Cornflakes. La trans dipen sek koumsa menm sa, Dorothy? Wi, en pti diber, se tou. Se menm tou? Yeah. En pti toast? Sa dite ase dou. Dorothy, ne grandi, ki distrik? Plaisance. Plaisance. Savedir ou la menm la obor nou? Wi. Tou lavi ou'n Plaisance? Non. Mon'n ne Anse Royale. OK. Mon'n konmans schooling Saint Louis, sa letan ti kot George Khan, akoz apre ti al Saint Jean Bosco. Apre nou ti move Copolia. OK. So mon ti konmans laba ankor dan lakres Plaisance. Apre tou schooling Plaisance. Savedir primer, segonder, Plaisance. Selman ler nou pe dir Plaisance, ou pa ti sa Plaisance Nouvo Lekol, ti Plaisance la. Kot Pilgrim ti ete la. Wi. La ti anba lekol primer. OK. Apre nou ti mont lekol anler. Anler, lot kote semen. Wi, kot baba, par deryer kot baba la, kot in fer. E la segonder ti la. Wi, wi, wi. All right. Lekol ti gou? Ti gou. Ou ti enjoy? Oh yes, I love school. Ou pa ti sove? Never. Never. Kan mon ganny injury, mon desann lekol. Kan mon ganny injury, ou desann lekol? Kan mon lafyev ale. Kan lafyev tou ti ale? Wi. Ou en bon pti dimoun. Wi. E lekol ti gou pour ou? I love school, I love school. OK. Yes, yes. E ou toultan en dimoun ki, pa mon kapab dir, lafen pour lenformasyon. Yes. Eski se sa ki ou'n fer avek nou, Mon krwar byen, wi, mon krwar byen sa menm ki mon'n fer. Ashael, obviously, ou ne grandi ki distrik? Mon konman grandi Anse aux Pins. Anse aux Pins, OK. Yes, and then I moved to Roche Caiman, ki zot dir Kosovo. OK. Mon grandi laba pour en pti pe letan, and then mon al reste ek mon grandma. Then mon konmans S1. And then I moved to Bel Air, ek sa zoli madam. Wi. Until now. Zabit Bel Air, wi. Yes, until now. So, sorti from Bel Air, nou'n al Copolia for 5 years. Kot mon konmans mon premye lannen A levels. Wi. And then we moved to Barbarons. So it's been 2 years now. 2 an Barbarons. Yes. Sorti dan lavil, mont en kou lot kote, sa kote, lot kote, preski lanmer. Wi. E sanzman, en? Yes. Bokou sanzman. Adaptasyon. Akoz annan dimoun i dir, bezwen bey lwen pour al koup montanny laba anler. Not that far, eh? It's actually fun. Yes, it takes us only 15 minutes to get home from town. Mon konnen se akoz li i jet an montan, but it's 15 minutes. Sot la, i al met sekre dan lot video. La, sigar pa ti pe dan lot video. 15 a 30 minit, annou met li. Wi, 15. Yes, annou realistik. 15 a 30 minit, OK? Pour ariv kot ou ete. E obviously, sa sanzman. I annan dimoun i dir koumsa, konmsi lavil i pli pres. Non, mon krwar i ti bon akoz sirtou pour li, akoz i annan sa quietness, i kapab study, ou konnen, kapab ganny sa bon poze. Wi. Zis strese, mon dir, al los laba. Yeah, yeah, OK. Al relax, al relax en pti pe. All right. So it helped her. Depi S2, i reste ek ou. E of course, la nou focus ledikasyon. Dorothy, being a teacher yourself, how is that for you? Konmsi, eski nou sorti travay, nou ankor pe travay dan lakour, e ouswa eski nou ti annan sa sanzman ant lavi travay avek lavi paran? Konman i ete pour sa? Well, both. Wi. Both. Konmsi ou anmennen akoz kekfwa mon annan mon pti travay mon pe fer. But at the same time, ou konnen, at that time, teenagers pa fasil. OK. So, ou ed li fer son pti progranm, plan son homework, plan son, ou konnen, son pti travay ki annan pour fer. So, i annan, ki mon kapab dir sa, i annan sa bout kwi manze, i annan son zour ki kwi manze, i annan son zour ki pe get TV, konnen, so. Savedir tou en balans sa. I en balans, i toultan fodre annan sa balans. E i enportan sa, Dorothy? I enportan akoz lespri bezwen poze, akoz pa kapab zis dan liv, dan liv, dan liv, dan liv. OK. I annan zour ki nou zis chill. OK. Me selman i annan son planner. OK. I annan son planner, son timetable lekol, ki annan lekol, apre aswar. So, i enportan nou, apre nou engage, nou koze, how was school, konnen? Sa i enportan pour keep tab son zanfan. How important is kominikasyon koumsa? Sirtou sa bout laspe demann zanfan, ki mannyer zot lekol ti ete, leson ti ete, et cetera. Ki lenportans i anmennen konman sirtou en paran? Non, pour son latet pa plen, konnen akoz adolesan zot latet i plen bokou zot. OK. There's so many things happening during the day at school. E ler ou vini ou get figir ou pa konnen ou. So, ou krwar i annan something ou. So, ou fer sa bann keksoz pour, eventually, sa keksoz i a sorti, i a dir ou. Asha, sa dir, i a laugh. Vre sa? Wi, bokou. Wi. I kapab en letan, like, segonder, nou kapab sorti lekol, kapab osi ganny en pti kankan avek enn ou zanmi, ti fas en pti git pour de trwa minit. Pour mwan, te prezan, ou pa anvi dir ou sad. Li pou koz ek ou, i pou angaze ek ou, pou dir ou koumsa lazournen in ale, apre pou vin lo ou, me lazournen in ale, how was school, how was the lesson? Dir, it was okay, it was good. Tanto ou dir sa bout, it was okay. Ah, i fini coffee make li pou dir there's something wrong. I fini lir ou li, pa en liv. I konn ou. Wi. Savedir, there's no point konmsi ou pou kas lenformasyon avek li. Non. In fini konnen kot ou pe vini. Wi. Enportan pour ou sa dyalog? Eski i fer diferans? Yes, it really helps. Sirtou segonder, akoz at the peak of S3, nou konnen pour dir tou marmay i go through puberty, zot latet i plen, emotionally, physically, nou aktiv. So, it really help koumsa bann pti konversasyon, like, you know, letan kot ler mon monte, nou kapab asize koz lo bann new things ki nou'n aprann, keksoz ki mon pa ti konnen, keksoz ki li pa ti konnen, mon vini mon dir li. Ok. Ouswa i kapab bann senp pti nouvel ki pase lekol, mon vini mon dir, mon rakont li. Yeah. Sharing of information, parey nou dir, en? Partaz lenformasyon. Eski i annan limit de sa bann konversasyon, ou sinon eski nou annan sa laliberte pour nou eksprim nou lekor e partaz? Eski nou partaz tou? Yeah. Yeah. Eski nou partaz tou, ou sinon eski i annan limit dan konversasyon? Eski i annan letan kot Asha i dir, ah, Non, mon krwar pli tar ki'n konmans kasyet li. Ok. Boner, boner, tou keksoz ti koze. Ti parey en espes kato. Wi, wi, pa mwan menm. Wi. So, ki arive la? Dan sa lespas letan, kot nou, i sanze la? Nou konmans. No, I will ever. Is it important for you, your privacy? Yes. Ok. Selman, nou annan boundaries. E konpran li? Yes, we have boundaries. Yes. Ok, boundaries enportan. Sirtou ler nou konmans level, akoz mwan dan mon group dalon, mon pli vye ki zot, akoz mon ne 2005, Desanm, and most of them ne 2006, so. Ok. I'm the eldest, but they treat me like I'm the youngest. Mon kontan selman. So, mon ti ganny 18 an avan zot. Ok. And I think it started then, when you became legal. Ah bon. Yeah. Kontan ki mannyer i met son pti legal. Legal, yeah. Me selman ou still reste anba mon trwa. Wi. Ou legal, me selman ou pa pe pey okenn bill. Ou legal, ou pa pe fer okenn travay. Ou legal, ou napa okenn kontribisyon pour anmennen dan lakour. Wi. Ok. Wi, well. Apre osi, A level wasn't easy. I mean, at the start of it. Ah bon? Yeah. At the start of it, like, there's a big gap from moving from IGCSE to A levels. And bokou, bokou paran i krwar pour dir it's gonna be easy. But bann ki'n fer O levels understand the level of courage and struggle it takes you konmsi to move to that soz konmsi. Me at first, akoz mon, dan segonder, I was always, like, getting A's, B's, C's. Well, ler ou ariv A levels, ou fer ou premye assessment, it was a U. So it was a pure U. Like, U-turn, it was a U. A U. Yeah. Yes. Especially for history, like, it's my favorite subject. Wi. I got a U, and I was like, what? Panic. I panicked. I was like, this is not me, what's going on? E i kas ou koul sa, yeah, i kas ou koul li, be selman, ler ou antre A level, the lecturers i dir ou pour dir, get ready to fail. Wi. And then get back up, back into the program. But it's important for mwan, pour mwan konnen, especially bann ki pe al A level, like, yes. Yes, you know those that are geniuses, like, zot vini, zot fer premye assessment, zot pou ganny A's, akoz mon letan ti annan sa. Wi. But there are some of us, konmsi kot nou pou vini, like, don't struggle, like, don't take it too personally, too emotionally, akoz i kapab afekte ou. So, okay, you fail, ou rod ou weakness, ou al kot ou bann lecturers, okay, you get the, konmsi you grip it, you take it, you grab it, like, ou lir li, you want extra information, it gets better along the way. Mon kontan ki ou dir ou ti en zanfan ki A's, B's, and coming dan A level, kot en sel kou premye assessment, how does that, that kind of humbles you, doesn't it? Yeah, it does, by a lot. It drops you from your pedestal of A's and you're like, oh no. Yeah. E to the point ki mwan ek mon bann zanmi ler nou fer assessment, nou like, ler nou ganny D, nou like, we still a pass. Yes. Yeah. Ou selebre en D. Like it's an A. Yeah. As long as nou pa ganny U. As long as nou pa ganny U ankor. OK. E adaptasyon. Obviously, parey ou dir, i annan en gran sanzman ant IGCSE, ki ou fer dan segonder, avek ou A levels. Annou retourn en pti kou dan segonder. Konbyen IGCSE ou ti fer e preparasyon? Akoz i konmans depi S3 sa, en? Yes. Pour swazir, pour konmans prepar ou pour bann legzamen ki pou kalifye ou pour konnen ki bann IGCSEs ou pou fer. Preparasyon depi S3, mannyer ti ete? En pti pe? S3, nou ti fer coordinated exam at the end of the year. OK. Kot ler nou ti ganny nou results, zot ti klasifye nou dan ki size nou pou fer, zot fer nou swazir nou size. Sak semenn annan en form kot nou ti ranpli pour tick the subjects we wanna do at S4. So, eski ou ti'n fini konnen ki ou anvi fer? Eski ou ti'n fini annan en nosyon? Yes. Depi ler mon antre S1, I said I wanted to do law. OK. Apre, depi ler mon ti pli pti osi, like, non, ler ou pli pti, obviously, ler ou get cartoon, ou get film, ou ti anvi vin en superstar. Mwan, mon ti get cartoon, mon ti anvi vin en mermaid. I didn't know at that time, pour dir it's fiction. Wi. But ler ou grandi, it changes, but From a mermaid, apre ou sanze, ki ou'n vini? Yeah. Well, mon ti anvi vin en singer, an actress. OK. I wanted to go to America, but then I was like, no. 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 Larealite is sinking. Yes, reality sinks in and you're like, uh-uh, choose something else. OK. Yeah. E konversasyon lalwa, kote ti konmanse sa? Dorothy, eski ou annan okenn lenfliyans dan sa bout? Ouswa ou'n les li swazir li menm li? Mon'n les li swazir, but mon'n donn sa guidance. OK. Mon'n dir li ki bann size ki devret pe kontinyen. Pran? Fer sir, pran, konmsi fer byen. Me sa swa li menm li, li ki ti swazir. Li ki'n swazir. Li ki'n swazir. Fasil, difisil pour ou ganny swa? Si mon ti pou dir li, mon ti pou dir li pran teaching. Si ou ti pou dir, koz pli for, Dorothy, nou pa tann ou. Mon ti pou dir li pran teaching. Ou ti pou dir li pran teaching. Yes, me i pe teach la. I pe teach. Wi, i pe enjoy. Hold on, nou ava al ladan apre en pti kou. Atansyon, fer li sanz son lide. Dorothy, me fransman, Dorothy, akoz ou fer sa? OK, Ashael, obviously, lalwa, kote in sorti, kot sa lanvi, kwa ki'n enteres ou pour ou anvi pran lalwa? Eski i annan en dimoun an partikilye, avoka isi Sesel ki ou admire, ki ou dir, OK, I want to do this? Ouswa eski i annan keksoz ki ou'n gete, en film, kwa ki'n enfliyans ou pour ou anvi antre dan lalwa? Well, Sesel, honestly, like, mon konnen there's lawyers, but mon napa enn konmsi ki mon kapab dir zot ki'n fer mon swazir want to be a lawyer, but I think it started, I don't know, like when you watch movies, like, ou war ki mannyer zot pe debout dan in court, they're defending what they think it's right. OK. So, selman ou konnen pour dir law in movies is not a reality. Me selman i donn ou en pti gous of what it could be. I think it started then, and apre osi, I have this one friend, like one of my best friend. Nou ti fer sa konversasyon ansanm, and we both want to do law right now, so yeah, started like that. So, apre osi, an grandisan, i annan lezot career path konmsi ki, like, i enteresan. Oh. At some point, Donn nou sa aksyon. At some point, mon ti anvi fer biotechnology. OK. Yeah. And then I was like, uh-uh, let's do law. Akoz mon en dimoun ki kontan lanvironnman. OK. So, when you look at it, like, there's a lot of people out there, especially entrepreneurs, and bann dimoun, individualists konmsi ki, that wants to make a difference konmsi environmentally. And I was like, why not become an environmental lawyer? At first, it was environmental lawyer. OK. So, when I got to A levels, yeah, environmental law was actually what I put on my papers from secondary. Yes. But then it changed. OK. Yeah. Sirtou la nou'n al reste Barbarons. Wi. We have a beach. And I was like, okay, Sesel i ranpli avek zoli lanmer. Like, we're surrounded by oceans, by islands, by animals, especially when I have a thing for dolphins. OK. Li i kontan sea turtles, but yeah. Konmsi pa tro kontan sea turtles. No, I like sea turtles, but I love dolphin more. OK. Yeah. All right. So it started like that, and depi segonder, mwan ek mon bann zanmi nou'n angaze dan bann proze ki annan pour fer ek lanvironnman. OK. Ou ti dan bann klib osi tou? Eski ou ti? Pa neseserman? Segonder, I wasn't really in the environmental club segonder. OK. But i annan letan kot nou teacher i swazir nou pour, like, al fer bann prezantasyon or bann debates. I think it started then akoz debates. And apre osi, mon krwar ler nou ti S4, si mon pa pe tronpe, we had this eco group, like, we launched it, like, me and my friends, apre Esa, like, i ti dan social science department. E konmsi i ti'n fek fini vini sorti study and we launched it. It was actually pretty interesting akoz in ti donn nou en break from school, like, from school life, from the lessons. Yeah. Yeah. So, ler nou fini lekol or during lunch time, la nou diskite on what we can do. And nou ti ganny bokou sipor from nou head teacher at the time. Yeah. Apre ti annan bann debates on climate change ki ti fer. I think was, si mon pa tronpe, ti call TCL or something, si mon pa tronpe. Yeah, so, yeah, we took part in that. Nou actually annan portre kot nou pe asize dan lofis, nou head teacher, like, pe esper nou debate konmanse, pe manze, pe fer ti selfie. I'm like, it's the things that we look back on, ki like, yeah, we made it, konmsi. Yeah. Now, are you going to still choose environmental law? Right now, no. Eskize. I'm going to do maritime law. Like, I want to do maritime law. But of course, you need to study general law. Yeah. And then you need to specialize. Yeah. So, maritime law, I think, will be the best for me because napa bokou Sesel. Wi. I think there's only about two. And apre osi, it's my passion, akoz ou swazir en karyer ki ou konnen, like, ou pou kontan travay, like, apre serten letan ou pa pou, like, I don't wanna do this anymore, why did I choose this? But pour mwan, lanvironnman i mon pasyon. So, maritime is my passion. Lanmer. So, why not incorporate it with what I wanna do? Mon pa pou kapab pa demann ou, ou konn naze? Oh, yes. Ok, mon ti dan naze ler mon ti primer. But then ler mon ti ariv segonder, ti tek ta lo lans. Ti dir mwan, "Sal, ou pa dan delo." I'm like, "No, no." I think at a certain point, ler ou pa dan delo sale, like, ou sort of bliye, and ou per, like, you get the phobia, but se mon aprann ou. Wi. Yeah. And I think it started ler mon ti pres pour mon noye, mon ti al lo lans avek mon papa. Ok. I went with my dad. Prezan nou ti, ou konnen manrmay i sinifyan avek en bato. Prezan bato, i pa zis reste lo shore, li, like, i ale, i bouze. Ler mon pe ale pour met lipye ater, mon ti krwar lipye ankor dan disab. E napa disab dan milye kannal. Selman lakord i lo lans. Get nou pe panik. My daddy! Oh! Me selman, at the end of the day, in ed ou pour kapab. Wi. Apre osi, la, mon ti konmans segonder, ti aktyelman fer mon fer swimming class. Yeah, segonder. Segonder sa, yeah. Teenager. Sa miss ki ti montre li swimming. I dir, "Be mon rapel ou, mon ti fer." Mon ti aprann ou naze. Savedir i fer en pti refresher course. Wi, en pti refresher course. La, Dorothy, ou konn naze? Oh, yes. Koule. Konmsi, Dorothy, dir mwan avek sa, sa I love the affirmation, konmsi, wi. Yes. Ou konn naze? Mwan, pwason dan lanmer. Wi. Toulezour dan lanmer? Preski toulezour. Preski toulezour. Why? It's just, ou konnen? Is it therapeutic for you? I have a feeling it's therapeutic for you. Therapeutic. I tir sa stres lazournen. E osi tou konman en ansenyan. I sort of like a therapy apre sa ta zour lekol. Mon kontan. And then I love the ocean. Mwan osi, mon parey li, I'm an environmentalist. I love the environment. Wi. E se keksoz ki zot share zot de sa. E mon kontan ki taler ou ti dir koumsa ou ti pe swete ki ti a vin en teacher. E la ou pe teach HAL an se moman. Ki lekol kot ou ete la? Plaisance Segonder. Plaisance, ah bon. Yeah, back to the roots. Back to the, ou ti lekol laba? Yes, from S1 to S5. I mean, most of, two teachers, most of them laba i konn mwan. How does it feel going back? It was exciting. As a colleague and not as a student now, as a colleague. It's exciting, especially dan mon departman, the social science, akoz mon teach geography and history. Wi. And my head of department was actually the one who taught me history at IGCSE level for S4. Okay. And the deputy is the one konmsi ki ti fer mon geography dan S3. And he was like, "Ah wi, sa pti in tournen." Yeah. Apre sa, i dir mwan koumsa, in a good way. Yeah. I dir mwan koumsa, napa dormi la akoz, honestly, S3, sirtou dan laklas geography, mon ti dormi kantite. Be akoz? I think it was because it was in the afternoon. Okay. Most of it was in the afternoon, and ou manze midi, vant byen plen. And I'm like, okay, asize, ou konsantre ou for about 30 minutes, and then ou zis doze off. Be ki miss i fer ler ou doze off? I les mwan dormi, apre i lev mwan, i dir, "Asha, leve." I dir, "Ou pou dir mwan ki mon'n montre dan mon leson." Prezan mon la ki mon asize la, mon bann zanmi zis riye. Well, we all slept, konmsi, like, especially my friend. I en pti pe for konmsi pour fer bann leson koumsa dan apremidi. Wi, me selman we pull through, konmsi, yeah. And your result for that class? Ki ou ti gannyen? It was really high. I got a C, a 66. Yeah. Okay. All right. E an se moman, Back to school, back to where, konmsi, it all started, Plaisance Segonder, ou pe teach. How does it feel being on the other side now of the fence? Avan ou ti en student, ou ti pe dormi. Yeah. Prezan la ou en teacher pe get bann student. Pe dormi. Hopefully pa pe dormi. Pe dormi. Pe dormi? Yes. Oh no, but that's terrible. Me ki arive la? Okay, konmsi, as someone, konmsi, ki she does her shoes a couple of years ago. Okay. Like a couple of years ago, like, few years. Oh my God. Konmsi she's so old now. Few years ago. Like, few years ago. Mon ganny en konpran zot. Mostly akoz nou size ki nou teach geography, history. It's always in the afternoon. Like, si nou annan period in the morning, it's always one period, or most of them it's in the afternoon. So, okay. Pour teach, napa double la, en? Non. Pour teach, i annan doubles, but the doubles is, like, apre 10 er. Okay. Yeah. Pour teach bann marmay sa, bann sa de size koumsa, it takes a lot, konmsi, like, ou bezwen zot konsantrasyon, there's a lot to remember, there's a lot to work through with them. So, in the afternoon, it's not that easy. So, ou bezwen rod fason konmsi pour, like, fer zot angaze. And you managing so far? Yeah, sirtou la nou konmans sa topic, the Earth, rotation, revolution, ek zot. There's this big world globe dan nou departman. I use this. So, pour mwan montre zot rotation and how day and night works. Okay. Mon ti met li lo latab, mon pran mon telefonn ek en tors. Mon ti fer sa, kan ou koz plis, vini debout, vir mon lemonn, and I'm like, you see, ler sa pe vire, the front receives sunlight, the back doesn't receive sunlight. So it's like that. Koumsa mon krwar zot konpran en pti pe plis. Yeah. How's it, the exchanges from one teacher to the other dan lakour prezan? Akoz nou nepli en student avek en teacher, nou annan de teacher dan lakour prezan la. How is that? Well, it's fun, akoz ou donn Sharing best practices? Best practices, ou konnen, as colleagues? Mon pe sey lapes li menm. Ou ankor pe sey lapes? Dorothy, give up already, please. Yeah. What do you have to say to her concerning the teaching? Non. Actually, mon ti met teaching as one of my third choice. Wi. A level osi, tou la ti fer nou career path. Ok. Ti vin maritime law, wi, biotechnology, and then it was teacher. Teacher. The third one. But, Non. Ok, vire dir li. Give up already. Please, Dorothy. But it's a fun experience. Wi. It's a fun experience. At least you tried. At least, wi, wi. Konmsi manman, at least in seye. Pe seye, mon parey si i vini pe konplent, mon donn li bann stratezi. Wi. Try this, try that. Me selman Dorothy, look on the bright side. Konmela, nou war bokou bann law practitioners i al liniversite In academia, yes. Yes. Pour teach. She can do that. Yeah, I see a little sparkle in her eyes there. Yes. In fini ganny sa leksperyans. Maybe in the future. Maybe ankor dan 30 an? Maybe, yes. Ou ava en professor? Maybe. Pe teach law kot Liniversite Sesel? Sesel, yeah. Yeah, Dorothy, you'll be very happy, eh? Yes. Wi. Konmsi mon fini war in gravite sa. Now, annou koz en pti pe, mon kontan ki ou ti dir, Dorothy, lo kote kalandriye. Sa kalandriye. Planner. Planner. Annou koz en pti pe lo sa planner la. Ki mannyer, petet i annan bann paran ki pe ekout nou pe dir, be, how do we incorporate this dan nou lavi? Mwan paran, mon sorti travay, mon fatige, enn, mon annan kwi manze, mon annan lezot keksoz pour, annou koz en pti pe lo sa balans parey osi ki nou'n koz lo la, menm si i ti annan son kalandriye, son planner, eskize, pour li study, me ti still annan bann chores ki ti bezwen fer dan lakour, wi, kwi manze, et cetera. Me osi sa letan kot mon krwar i enportan osi kot ou dir, zis nou chill, nou detann, nou relax. Annou koz en pti pe sa planner la. Donn mwan en pti pe sa bagaz pour Ok, planner parey, wi, nou get li antye sa, nou get li son timetable lazournen, mannyer ti ete. Ok. Bann size ki'n fer. Ok. Si i annan homework, so nou met li lo sa planner aswar. Ok. So letan i sorti lekol, i ariv dan lakour. Konmsi in between, parey li ti annan, i annan zour dan lasemenn ki ti annan son tenis, ti fer son sport, i ti annan son bann, ki i pa toulezour, kekfwa three times a week. So, three times a week is still a lot. Wi, wi, konmsi nou pe, the week, nou pe get Sanmdi as well. Wi, ok, konmsi de dan lasemenn. Ok. Prezan ou met li ladan, prezan la ou balanse aswar. E i enportan sa? I enportan sa, akoz, wi, sirtou pour adolesan, i enportan sa, ou bezwen get sa balans, pa kapab get li too tired, akoz lannmen i pou al lekol, i kapab pa pe function, ouswa kekfwa Konnen, kekfwa sa zour. Eski tenis ti vin dan bann zour ki ti still annan homework, ouswa nou ti... Ti annan, wi. OK, all right. So sa enn, napa choice. Se vre, napa choice sa. Napa choice sa enn. Ti enpoze sa enn. Wi. Sa tenis? Wi, akoz letan in al train akoz ti dan national team, so letan in al fer sa tou sa lantrennman, wi, ti more relax. Was it therapeutic for you? Tennis? Tennis. Oh yes, definitely. Espesyalman ler ou vini sorti a day of school, Wi. Ler ou mont lo sa court. Ou tir tou sa fristrasyon, ou bis bis sa boul. Yeah. And my coach was actually like, "Asha, relax." But at the same time, konmsi, like, it's tennis. Like, put power, like, when I put the power. But you need to know, konmsi pour to have the skills, like, ou bezwen konn egzakteman how to hit the balls, but at the same time, avan nou konmans, like, the actual training, like, ti annan mwan ek enn mon zanmi, nou ti, like, it's called rallying before we started. So, nou ti rally kanmarad, and it was just boop, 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 boop. Espesyalman ler ou ti ankoler. Most of the time, ler mon ti mont lo court, everybody was like, "Asha, ou ankoler ozordi." Tou dimoun i per pour taye. And I'm like, "Aret boude." Like, I'm tired. Yeah. So, sport ti enportan dan ou lavi. Planner, nou retourn lo planner? Kwi manze, akoz i pe learn bann pti skills. So life skills i vreman enportan. Wi. So, during segonder, ti en zour par semenn. OK. Apre letan i ti al sa, nou ti ogmante la. I konn kwi manze. I konn kwi. YouTube, YouTube, i al aprann. Oh, i al aprann. Me selman i annan sa skill. I annan, wi, i annan, i annan. Sa koz la, lo televizyon, pou zis fer, pou dir wi, ti bon. Gard pwason tou, non, non, lo video kot i pe gard pwason. Gard pwason tou. Wi, mon filme. Tou. Oh, well, it comes with the package, doesn't it? Yeah. Eski, OK, so, ki ou go-to meal, ler Asha i pe kwi manze? Go-to meal? Nou pe koz. Premye i vin pasta. Ah, OK. Yeah, premye i vin pasta. And then there's, nou kapab fer grilled fish. En pti pwason griye. Apre, sometimes just fer la pti sosis. Inventions. And then inventions. Bann pti inventions. Espesyalman la, kot ler mon fini A levels, at, mon ti annan de trwa mwan kot mon pa ti pe fer nanryen, mon ti dan lakour. Wi. And I was like, how was that? Honestly, it was just not having anything to do. Ou leve, konmsi ou fini lekol A levels la. E prezan ou pe zis, ou leve, eski annan letan kot ou dir, "Oh gosh, mon bliy bis"? Yeah, actually, yeah, there was this one time, I think it was Ou sote, ou dir, "Oh no, mon mank bis." February, I think, February. There was this one time, mon ti pe dormi, mon ti pe reve. Apre sa, konman mon sote, I'm like, "Oh, mon annan biology bomaten." And she was like, "What?" Mon degaze pour mon al dan shower, tou ler mon sorti, mon dir, "Asha, be ou fini lekol?" I'm like, apre ki sink in, I'm like, "Wow. Wow." Like, honestly, like, akoz ou annan sa routine, sa routine tou la, for one and a half years, konmsi. Wi. And konmsi ou lekor, i condition, like, ou abitye avek sa. Me selman the sleeping part also, it helps akoz is A level, late nights, early mornings. Ler ou dir nou early mornings, ki kantite early mornings nou pe koze la? Leve pour study dan granmaten? Yes. Keler? Espesyalman akoz A level nou fer assessment every 2 weeks. OK. So, you know, letan kot in a week you have one or three assessments for all subjects. And ou bezwen leve boner, like, ou vini sorti lekol, like, you already had your other day, konmsi ou vini, ou bezwen plan the night, like, OK, mon shower, mon relax for about 15 minutes, and then get back into the program, you study. And then bezwen leve granmaten pour study the other subject. Yeah. So, mon ti usually lev 3 er ouswa 4 er bomaten, like, to study. Me selman kan sa 3 er, 4 er bomaten pour study, annan pour dir ou koumsa, like, ou leve 3 er, 4 er bomaten pour study, you're getting A's. No. We're still low. Yeah. We're still low. When did the grades start changing? Second year, no? Last year? Yeah, second year. Second year? Yeah. En kantite, obviously, en kantite preparasyon. Yes. How does it feel when it starts changing into the other subjects? It was actually like, okay, mon ti santi, mon ti happy. Akoz mon bann lecturers was always like, "Ashal, you have the potential to do better. You can do it. Just remain focused." Wi. But the funny thing is, being an 18-year-old, i annan en ta keksoz konmsi dan ou latet. Espesyalman ler ou konmans ganny ti crushes. Yes. Bon, kontan konman i vire, i get Dorothy. Yeah, 'cause I had to go. But it's, nou bezwen et fran. It is part of growing up, isn't it? It's part of growing up, yes. But when that happens la, sa sipor paran i enportan. OK. Akoz ou koz ek li, parey, I had to go to school. Sa bann keksoz ki mon'n dir li, son lecturer pe dir li, but then at some point, mon lecturer osi nou sipoze nou koz ek li. OK. La prezan ki it worked, akoz after that, i konmans get better. Akoz ou konnen i konnen i pe zwe laba, i pe zwe isi, i pe zwe, konnen? But ou bezwen align. But then in go back into it, focus. Wi. Mazinen this is the final year. Yes. And i konmans monte. Are you happy? Oh, yes. Are you satisfied? Very satisfied. Ek sa bann 3 er bomaten ki ou'n leve, the late nights, sa bann sakrifis ki ou'n fer, obviously, there are times kot ou annan serten ou bann zanmi pe dir ou, annan a serten landrwa, and obviously, you couldn't go. Yeah, obvious, last year, ti annan enn mon zanmi ti ganny son 18th birthday, but i ti tonm an Septanm, and the following month, mon ti pe konmans finals. Wi. And ti envit mwan pour al out avek li ek son manmi, ki nou bann zanmi. I wanted to go, honestly, but then mon like, okay, i pou pran en pe hours lo mon study time. I mean, finals is just around the corner, and this defines my future. Yeah. Honestly, it was a hard choice to make, konmsi, espesyalman ler ou pe kit ou bann zanmi pour focus lo, like, focusing on yourself is important. Do your friends understand? Akoz mon anvi zanfan osi ganny konpran dan lakour that you will lose some friends and you will gain some friends. Yes. And that's part of life. Yes. But mwan, pour mwan, mon bann zanmi i konpran akoz nou tou nou sorti dan menm lekol, nou tou nou'n al in the academic path, nou'n al SBSA, zot in al Maritime. And most of the time, i annan letan kot nou pa war konman pour en mwan, it's only the ones konmsi ki'n vin A levels ek mwan ki nou war konman on a daily basis. So, i annan letan nou pa war konman for months, for weeks, but when we meet, it's like, okay, we understand, la menm nou asize, nou donn tou nou nouvel, nou donn nou gossip, everything. Yes. To catch up with time. Catch up with time. Now, nou pa pou kapab fini nou dernyen konversasyon san demann ou, are you ready for university? En lot lavi sa. It's another life. Kan nou pe al konmanse, premyerman? Sipoze September or October, depends on which university I'm going to. Ou pankor deside? Oh, we did. We actually decided last night. Okay. Ler mon ti pe sey dormi. Are we going to drop the bomb? Be nou tou anvi konnen. No. No? No. Are we going overseas or are we staying here? Well, the initial plan was to stay here before I got the cup. Okay. I was, like, mon ti'n fini prepar mwan pour fer Apre nou vin en pti kou lo sa cup. Ale, yeah, kontinyen. Ti'n fini prepar mwan pour reste, pour vin al UniSA, to do my LLB there, and then go for LLM abroad. Okay. But apre, like, zour le 23 May, graduation, everything changed. Did you think you would win the cup? If I'm being honest, mon pa ti pe expect, like, mon ki ti pou gannyen, because honestly, at A levels, there's a lot of competition. Okay. Not just academically, but espesyalman dan bann aktivite. Okay. And ou ti for dan aktivite osi tou? Yes. Savedir ti bezwen annan sa balans? Yes, ti annan sa balans, wi. Ti annan sa balans, okay. Akoz pandan mon premye lannen A levels, mon ti al Billie Jean King Cup. Okay. Yeah, mon ti al Kenya pour tennis. And then, ler nou ti tournen, a month later, mon ti al Jeux des Îles. Okay. It was a good experience. Madagascar. Yeah, but coming back, it was tough konmsi to catch up with all the work. Catch up with all the work. But I did it anyways. I had help, I had my friends, I had my lecturers. So they all help in a way, yeah. Okay, now, nou retourn lo sa kestyon. Nou pe al overseas? Yes. Okay. Nou pe al overseas. Not to let us know where we're going, but we are going. And on our graduation night prezan. Preparasyon. Graduation night. Graduation, nou prepare, nou sanze, nou met nou make-up, nou swazir nou lenz, everything is good. Oh, lenz ti ganny swazir 2 months prior. Manman. Yeah. Whole preparation, sa. Yes, it was 2 months prior. Wi. Yeah. Ti aktyelman annan de trwa seleksyon. De trwa seleksyon. At first, mon ti anvi met en suit, and I'm like, no, let's wear a dress. OK. So, nou ariv ICCS, mon pe prezimen nou pe fer? Non, ti kot Unity Auditorium. Kot Unity, OK. Anse Royale sa? Yes. OK, nou antre andan, nou monte. How does it feel? Well, nou annan tou nou zafer la, nou annan nou sapo, nou kep tou nou zafer. How was it? It was exciting. Wi. Konmsi, ou'n sorti dan lakour, ou'n sanze, granmaten, bezwen leve pour al fer make-up, pour al fer seve. It's a one in a lifetime thing. So, why not go all out? Wi. So, fini fer seve. Actually, we got home pretty late apre ki nou fini fer make-up, so, labitid nou sipoze ariv laba 1 er, nou, but ti bon time ni. Yeah. Ti within that time. Yeah. Ti within that time. But I had, mon ti bezwen call enn mon, like, mon teacher laba, but they know pour dir Ashaya sometimes i late. But sometimes, always late. Punctuality is not one of your forte. You have to work on that. Yes, se mwan nou try. Me pour al ankour, bezwen fer sir ou ariv an boner. Oh, yes. Hein? Yes, yes, yes. So, nou pe asize dan nou seat, e nou pe al dir la, hein? President's Cup. OK. OK. To be honest, Dorothy, walk us through. Ou ti laba ou? Wi, bon, ti pa mon ti la. Oh. Zis retourn dan sa pozisyon la, mon Parey mon ti la, mon dir ou. Parey ou ti la. Mon pa pe apile de mwan. Mon pa apile de mwan. Koumsa mon. Did you have a notion of that something could happen? Non, be ekoute, mon konmsi, wi, mon pa dir konpetisyon akoz mon konn son bann, son bann peers. Mon konn son bann peers, mon konn zot kapasite, tou aktivite zot. Pe ki montre mwan, letan pe montre mwan, ler mon laba, zot, ler mon konnen. Mon konnen in fer kantite, be selman letan i nonm Jeux des Îles, mon dir, OK. Ah, i donn en pti deskripsyon sa dimoun avan. Wi, i donn en deskripsyon, letan i dir Jeux des Îles, mon dir, wa, dir mwan, li konmsi, ou pe esey mazinen lekel ankor. Apre i dir something else, i dir something else, ou doubtful konmsi, ou pa sire. Akoz parey dir, vre konpetisyon tight, tight, tight. Wi, wi. E apre, i nonm son non. Ashael, apre ti dir Baudouin. Yeah, that was funny. Wi. It was funny, wi. OK, Ashael Bastien, prezan ou monte. Ki arive la, ler ou tann ou non la? OK, mwan ler zot ti pe, zot ti dir koumsa, OK, now we've reached the end of, almost the end of the ceremony. It's time to award the most coveted cup and thing. And I'm like, okay. I was already tired, ou konnen, ou dan en gown, ou dan en lot rob anba la. Ou pe ganny so. Ou pe ganny so, like, ou pe look forward for it to end. Oh, oh. Yeah. No, like, for you to go outside, konmsi to take a breather, have fresh air. Prezan, like, mon ti koumsa, like, nou ti pe tir selfies at first, and mon ti pe get selfies and stuff. And ler zot ti pe koze, zot pe lir, mon tann zot non. Se mon pa pe anrezistre. It's just I didn't register. And then mon tann Ashael Baudouin. And I'm like, okay. But, okay, mon kontinyen asize, mon. Ou pe rode lekel sa Ashael Baudouin? Zanmi, konmsi bann lezot manrmay, konmsi ki ti lekol ek mwan, they're like, Bastien, prezan Miss osi i dir Bastien. Prezan i dir sa, I'm like, what? E mon asize for a good 10 seconds, almost a minute, and mon tann enn mon zanmi dir, Ashael, leve! Konmsi pour sa ki konmans hit, konmsi, like, okay, okay, kriy mwan. Ashael, be pour en groser lakoup byen lour. I'm very surprised. Si mon montre sa portre, ou'n lev sa la, there you go. Okay, be se en ta zefor, because it's pretty heavy. I don't know where that came from, eh? Okay, mon mont lo stage, mon al greet the president, I took my cup. E mon kontan Minister Zayo pe get like, wow, she's strong in the arms. Yes. Tennis player. Tennis player, yes. Yeah, it was unexpected, akoz I cried. Aparaman, okay, hold on. Tennis sa portre ki la, aparaman ou ti sali semiz prezidan. Oh, yes. E ki ta make-up. Yeah, I cried. Ki ti arive, hold on, rakont nou sa senaryo. Okay, mon mont lo stage. Wi. Mon pe, ou konnen, you're trying to be brave, you're trying to be strong. Wi. So, ou monte, ou bezwen fer sir. You got yourself, you're composed. Ou bezwen compose, ou bezwen fer sir ou pa pe tonbe, ou met talon, ou bezwen fer sir ou pe mont byen, like, TikTok dan sa pe. Prezan ki'n arive la? Monte, ale a kot prezidan, greet li, in dir mwan congratulations, in dir mwan you must be proud, mon paran osi must be proud. Mon krwar the fact ki in dir ek mwan koumsa, all your hard work and sacrifices paid off. At this point, mon ti zis break and I cried, konmsi out of happiness. E mon remersye Bondye osi tou, akoz san li, And obviously, sipor paran osi, it would not have been easy. And it's important pour mwan, mon konnen pour dir having faith. Yeah. Okay, there's a difference between being too religious and being religious, but having faith, having that spiritual path is also important. Okay. Akoz dan mon dezyenm lannen A level, first, mon pou dir ou, that's when it all started konmsi, I was like, okay, it's gonna be a tough year. It's time, like, ou'n prepar ou lekor mentally sa, yes, mentally. I prepared myself and ler mon ti konmans al lanmizik, mon aunty ek son msye, I felt a little fear and she helped. She was like, okay, go. If you feel like you need this, do it. So, yeah, it helped, yeah. All right, medam e mesye, la vwala Ashael Bastien ozordi bomaten, ki'n ganny President's Cup pour lannen 2024, pour Best Student Overall pour SALS, en. Any last words you want to partaz avek bann manrmay ki pe ekout nou ozordi? Before, hold on, annou al Dorothy avan. Dorothy, any last words you would like to share? Vitman. Nou donn li. Nou donn li pour li. Non, non, avan nou al lo li, nou pou wrap up quickly. Oh, any last words? Well, mon dir, pour nou bann zanfan, nou kontinyen donn sa sipor. Konmsi bann paran, annou kontinyen donn sa sipor zanfan. Nou konpran zot. Nou ed zot. E nou sa paran, sa guardian, sa aunty, sa uncle, konmsi annou have faith, annou konpran li. Sirtou parey letan zot dan sa laz segonder. Parey manrmay, manrmay. Me once i ariv dan sa puberty, sa segonder, i pe ale further study, konmsi i annan en ta keksoz, so annou guide zot, annou ed zot. Pa dir, mon fatige, mon pe les ou la mon. Konmsi annou pa give up hope, annou pa give up on them. Yeah. 'Cause they are still kids. Let's pull them up. And that's very important. Yeah, very important. All right. E Ashael, ozordi bomaten, dernyen parol pour ou, what would you like to share avek bann dimoun ki pe ekoute ozordi bomaten? Well, mon mesaz pou al pour bann zanfan, students, especially bann ki pe mazin A level or zot in the journey of A levels. Yeah. Mon swet zot all the best, and it's important to note that failure is part of success. So, ou pa kapab succeed without failing. Yeah. Remember the U's, the F's, remember all that, akoz in the end, ler ou pe ganny the good grades ki you are hoping for, it comes with a sort of self pride, konmsi, like, you're happy, it helps, and be disciplined. Ekout paran. Mwan, honestly, dan letan ki mon ti dezobeir mon bann guardian, so, yeah, but it's important to know that ou paran, even though they may come up as tough, they have your best interest at heart. For me osi too, they have your best interest. And it's important to note as well, friends, having friends is important, especially ou pe grandi, ou pe vin a young adult, having a good support system is okay, especially having friends that understands that, you know, letan konmsi ki nou pa pou meet kanmarad, nou bezwen met, non, nou ti bezwen met plan, like, 2 months or a month prior before we actually hung out. Yeah, and it's important to know that you're gonna lose friends as well, but you're gonna gain friends as well. So it's all an experience in itself. It's all part of the journey. So be strong, have courage. I know the struggle is real. Parey zot dir, struggle is real. But parey dir ou konmela, life is move on. So go on with it. Get through the experience. It'll all be fine in the end. It'll all be worth it, konmsi. Yeah. La vwala, medam e mesye, dan tou son senplisite ozordi bomaten, Ashael Bastien, President's Cup winner pour SALS pour lannen 2024, i partaz son mesaz. E of course, Dorothy osi, enn son guardian ki'n elev li depi segonder, in la pour donn nou en pti pe. Hopefully, nou konversasyon ozordi bomaten in donn zot gidans lo ki mannyer pour maryaz sa lavi akademik, me osi zot lavi sosyal, me osi pli enportan, mon krwar i annan leson ki zot kapab pran ladan. E fodre espere ozordi bomaten, Ashael in enspir ou ki dan lakour ki pe ekoute, pour ou pran ou ledikasyon o serye, fer sir ki ou met li an priyorite, e of course, sakrifis pou annan, me at the end of the day, se sa rannman, the success that comes at the end of the sacrifices. E parey Ashael i dir, i annan tou sa bote ladan. Maryaz ou lavi, annan sa balans, e tou will fall into place. Medam e mesye, ozordi bomaten, sa se ti topik konversasyon.